Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baiklah, kita akan meneruskan bacaan kitab Qissatul Mi'raj karya Syekh Najmuddin Al-Ghaiti. Pada pertemuan sebelumnya kita sudah membahas bahwa Nabi Muhammad SAW telah melakukan perjalanan Isra bersama para malaikat yang menyertai beliau. Fasaru hatta balagu aradan dzata nahlin. Yang mana beliau sampai di suatu daerah, suatu tempat, yang mana tempat tersebut terdapat banyak pohon kurma. Kemudian berhentilah di tempat itu. Faqala lahu Jibril. Kemudian Jibril berkata kepada Nabi Muhammad, Inzil fasalli hahuna. Wahai baginda Rasul, diperkenankan kepada engkau wahai baginda Rasul untuk turun kemudian melaksanakan sholat di sana. Fafa'ala. Kemudian Nabi Muhammad SAW melaksanakan sholat 2 rakaat. Summa rokiba. Kemudian setelah selesai beliau kembali menaiki hewan tunggangan yang disediakan oleh malaikat Jibril, yakni buraq. Setelah menaiki faqala lahu. Kemudian Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad, atadri aina shallaita? Wahai baginda Rasul, apakah engkau mengetahui di mana baginda Rasul tadi melaksanakan sholat? Faqala la. Dijawab oleh Nabi Muhammad, la, saya tidak mengetahui wahai Jibril. Qala. Kemudian Jibril berkata, shallaita bi Thaibata. Engkau melaksanakan sholat wahai baginda Rasul di Thaibah, yakni di Madinah Munawwarah. Wa ilaihal muhajirah, yang mana Madinah ini kita ketahui tempat Nabi hijrah dengan para sahabat beliau dan pengikut-pengikut beliau. Baiklah, kita akan melanjutkan pembacaan kitab Qissatul Mi'raj. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid darain amin amin ya rabbal alamin. Fantalaqa al-buraqu yahwi bihi yad'u hafirahu haitsu adraka tarfahu. Kemudian Nabi Muhammad SAW dan para malaikat yang mengikuti beliau berangkat kembali, yang mana kecepatan buraq ini sangatlah cepat, bagaikan halilintar. Kecepatan langkahnya sejauh mata buraq memandang. Kemudian beliau berhenti di suatu tempat. Faqala lahu Jibril. Kemudian Jibril berkata kepada Nabi Muhammad, Inzil fasalli hahuna. Wahai baginda Rasul, diperkenankan kepada engkau untuk turun kemudian melaksanakan sholat di sana. Fafa'ala. Kemudian Rasulullah SAW turun dari kendaraan buraqnya dan melaksanakan sholat di tempat tersebut. Setelah selesai melaksanakan sholat 2 rakaat, summa rokiba. Kemudian Nabi kembali menaiki buraq. Faqala lahu Jibril. Kemudian Jibril bertanya kepada Rasulullah, atadri aina shallaita? Wahai baginda Rasul, apakah engkau mengetahui di mana engkau sholat tadi wahai baginda Rasul? Lalu jawab oleh Nabi Muhammad, qala la.
Nabi Muhammad tidak mengetahui di mana beliau sholat tadi. Qala, lalu Jibril mengatakan, shallaita bimadyana inda syajarati Musa. Wahai baginda Rasul, tadi engkau melaksanakan sholat di daerah Madian, di dekat, di bawah pohon syajarati Musa. Jadi Madian ini sebuah desa Korea dari beberapa desa di Syam. Ya, kalau kita lihat dari kawasan sekarang itu, Syam itu adalah meliputi 4 negara: Palestina, Yordania, Lebanon, dan Suriah. Cuman Madian ini merupakan tempat Nabi Musa melarikan diri dari Mesir, dari kejaran Firaun dan tentaranya. Jadi Nabi Musa tanpa membawa bekal atau apapun. Jadi Nabi Musa berteduh, beristirahat di Syajarati Musa. Nah, terkait masalah ini, di dalam syarahnya, dalam hasyiahnya menerangkan bahwa wa qulu 'inda syajarati Musa ay allati istazalla tahtaha hina kharaja min Misra khaifan min fir'auna wa lahiqahu at-ta'bu wal ju' hunaka. Walaysat allati kallamahu Allahu minha wa kanas min syajaratil unnab. Jadi pohon ini dinamakan juga pohon unnab. Ya. Waqila al-inab, ada juga yang mengatakan bahwa pohon al-inab. Nah, diterangkan dalam hasyiah, kadza qalu wa fihi isyaratun ila tabarruk bi asari sholihin wa manazilihim. Jadi Nabi Muhammad melaksanakan sholat di tempat yang mana tempat Nabi Musa berteduh, ya, berteduh. Ini merupakan bisa dijadikan dalil. Ulama mengatakan bahwa ini isyarah ila tabarruk bi asari sholihin. Jadi isyarah kita diperkenankan untuk tabarruk, mengharapkan keberkahan dengan bekas atau tapak, ya, tapak-tapak orang soleh dan tempat-tempat orang soleh. Nah, terkait tabarruk ini hukumnya mubah atau jawaz, bahkan disyariatkan dalam Islam. Cuman yang perlu dipahami, praktek tabarruk ini tempat atau asar atau jejak itu memang tidak bisa memberikan kemanfaatan dan kemudaratan. Yang memberikan kemanfaatan dan kemudaratan itu adalah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Cuman tabarruk di sini adalah sebagai tawassulan ila Allah Subhanahu wa taala. Sebagai tawassul untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tawassulan ila Allah Subhanahu wa taala bidzalik al-mutarrak bih sawa'un akana asaron aw makanan aw syakhsan. Jadi kita diperbolehkan untuk mengharap keberkahan terhadap jejak atau bekas atau tempat atau pribadi orangnya. Jadi tempat orang soleh, bekas atau jejak orang-orang soleh, kita mengharapkan keberkahan di tempat tersebut. Cuman yang paling penting tetap bahwa tiada yang dapat mendatangkan manfaat dan madarat melainkan Allah Subhanahu wa taala. Kita dulu melihat guru-guru kita pernah tabarukan di satu tempat orang-orang soleh. Jadi
kita ingin mengamalkan, melaksanakan, mengaplikasikan, ya silahkan lakukan. Ini juga punya dalil, ya. Punya dalil. Jadi wasilah ini juga ada dalilnya di dalam Al-Quran, ya, di surah Al-Maidah terangkan, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wabtaghu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wabtaghu, dan carilah, ilaihil wasilah, dan carilah wasilah untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi wasilah ma yuqarribukum ilaihi min ta'ati. Jadi wasilah itu sesuatu yang dapat mendekatkan kita untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, min taati, dari taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, kita lanjutkan kembali. Fantalaqu al-buraqu yahwi bihi thumma qala lahu Jibrilu inzil fasalli fa'ala summa rakiba qala lahu atadri aina sallaita qala la qala sallaita bituri Sainaa summa haitsu kallamallahu Musa. Kemudian setelah Nabi melaksanakan sholat 2 rakaat di daerah Madian yang mana di samping syajarah Musa, kemudian setelah selesai melakukan sholat, beliau kembali menaiki buraq tersebut. Setelah menaiki buraq, beliau berangkat kembali, yang mana dengan kecepatan buraq yang luar biasa tadi. Kemudian Jibril berkata kepada Nabi Muhammad, inzil fasalli. Jadi ketika berangkat, berhentilah di suatu tempat. Kemudian malaikat Jibril berkata kepada Nabi Muhammad, wahai baginda Rasul, diperkenankan kepada engkau untuk turun dari buraq dan melaksanakan sholat. Kemudian Nabi turun dari buraqnya, fafa'ala, kemudian beliau melaksanakan sholat 2 rakaat. Summa raqiba, setelah selesai beliau kembali menaiki buraq. Qala lahu, kemudian Jibril berkata kepada Nabi Muhammad, atadri aina shallaita, wahai baginda Rasul, apakah engkau mengetahui di mana engkau sholat tadi? Qala la, kata Nabi, saya tidak tahu wahai Jibril. Qala shallaita bituri Sainaa haitsu kallama Allah Musa, wahai baginda Rasul, tadi engkau melaksanakan sholat di Gunung Tursina ketika Nabi Musa bermunajat dan tajalli kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuman di sini kita tidak boleh menganggap bahwa Allah berbincang-bincang atau beraudiensi dengan Musa seperti kita, tidak. Tentu kalamnya Allah tidak mengandung huruf, tidak mengandung suara, dan juga tidak mengandung bentuk. Jikalau seseorang bertanya, terus bagaimana? Wallahu a'lam. Hanya Nabi Musa yang mengetahui. Jikalau kita ingin mengetahui, maka kita harus masuk surga dulu agar kita tahu bagaimana kalamnya Allah.